Келя на дуньяве бызоне чапамыс, бышейны жо ямыс, бышейны тапамыс. Кун кече ай кече, шербетны кымыче, быз ойле яшаймыс, де аламыс, де сатамыс. Бойре калмай жак буны айткан юрек тур, бин тилде турган татлы буюк тилек тур. Эпоге кете жек, ёкны баре течек, тази елве яны кушке. Несил адлы Кырым татар яшылар мәҗмуасы яңа 2010 сенесеннән башлап яңа форматта чыгачак. Эндедән башлап басылган 28 сәйфенең ярында 36 сәйфенең улмасы билгеленде. Буны мәҗмуаның баш редакторы Мавиле Халилова белдерде. Бу элекнең инсанларны меракландырган суаллар, айры сәйфеләрдә дәңешекле Кырым татар җәмәгать тәшкилатларының фаалияты, диаспораларның аяты веда бер сыра рубрикалар пайда булачак. Бұндан да ғайры несілінің оқуыжыларыны қош сюрприз бекле. Мәжмуа 2 айда бір бегілді әр ай чықаджақ. Мавиле Халилованың білдергеніне көре бұ дергенің ярдымы іле, инсанларының диқатыны Қырым татар тарихына, урфа детлеріне, бешімдіке аятының мәдениетімізге бағланмасына желп етмеге істенеле. Қатырлатмақ керек ке бұ мәжмуаның тағдим мерасимы майыс айының 30 күні кечірілгенеді. Дерге 2 рус ве Қырым татар тілерінде чықмақта. Илерде ісі диаспора үчін айры санлары инглиз тілінде нешір етілежек. Истегенлер мәжмуаның мүндережесінен интернетте таныш ола білелер. Мені нана, күнгі ғажам, жеме данға, яшты сүйчі қажа. Уфлен кәнде мені, алып иқар, не бұзыр соқақта, бір байрам ола жам. Мені нана, күнгі ғажам, жеме данға, яшты сүйчі қажа.